Uthanda umuntu kunzima, uthanda umuntu ndikuthandile, undithandile mntwana umuntu, ndikuthandile, undithandile mntwana umuntu, uzuziphathe kahle, uzijonge kahle, uzuziphathe kahle, uzijonge kahle, uzothanda umntu okuthandayo ngothando lwakho lumhlophe qhwa, uzothanda umntu okuthandayo ngothando lwakho lumhlophe qhwa. Uzuzithande, xolisa umoya wakho, asinakwenza ngakumbi, ndikuthandile, undithandile mntwana umuntu, ndikuthandile, undithandile mntwana umuntu, asinakwenza ngakumbi, ayikho enye indlela, asinakwenza ngakumbi, kwenzekile umdala uthandile. Ngiyawuhlala usengqondweni yam, ubomi bakho ndakugada konke, ngiyawuhlala usengqondweni yam, ndingelosi ndijonge kuwe, ndiyakhanyisela. Especially because it's grooming our learners. Now learners are left behind. I'm so excited because next year is back. Okay, and what does it mean to you as a teacher? It means that I'm going to help my learners understand themselves, because in life skills they are able to understand themselves, more especially young ones, because sometimes they don't understand some other things about their own lives. Beautiful. You know, when I went out during break time, they teased me. They were saying I'm a shaman. But I don't like that, teacher. So I like my tribe. Okay.